بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму Гъазалиясул Мухтасарул ИхӀя абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, الفصل الثالث, лъабабилеб фаслу, في القابض للزكاة, закат бусулев чиясулъ жал ругел. Жиб бугеб, нилъеца бицана цебе араб дарсида гьелдасан цо час бутӀа, лъида факъир абулев, лъида мискин абулев, ва гьединанго щал чи кколел сугӀатал, ай, буцӀцӀи, закаталъул буцӀцӀи бакӀарун хьвадулел гӀадамал. Ункъабилеб щал чи кколел المؤلفة قلوبهم, ва гьединанго الخامس المكاتب, жинда тӀад буцӀцӀиги къотӀун жив виччан тарав, жинца жиндир сайидасе кьезе кколеб къадар буцӀцӀул бугев, ва гьединанго السادس, нилъ щун вукӀараб ккола анлъабилеб, الغارمون. الغارمون щалел кколел, وهو гьев, من عليه قرض, жинда тӀад къард, ай налъи бугев чи, اقترضه لمباح, мубахӀаб жоялъе жинца гьеб къарзалъе бусарав, хӀарамаб жоялъе гурев. وهو فقير, гьевги факъир чи ккола, لا يملك ما يؤدي الدين, жинца цинги микьлъи гьабуларев, жиндир налъи бецӀизе гӀадинасеб буцӀцӀиялда. Цо чияс бусун буго налъи мубахӀаб, шаргӀалъ хӀалал гьабураб жоялъе, цинги хӀарамалъе гуреб, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги мубахӀаб абидал, нилъеда гьелдасан бичӀчӀизе ккола карагьаталъеги бегьуларевлъи, хӀарамаб гуребги. وهو فقير لا يملك ما يؤدي الدين، فإن استقرضه لمعصية, гӀасилъиялъе гьес гьеб къарзалъе бусун бугонани, гьекъезе, кваназе, ай, цинги шаргӀалъ хӀарам гьабураб, цинги гъосие гъов кьезе бегьуларо. Гьелъ абуна: فإن استقرضه لمعصية لا يعطى ما لم يتب, жинца тавбу гьабичӀебгӀан заманиялъ гъосие кьеларо, тавбу гьабураб махалъ кьезе бегьуласе. وإن كان غنيا, жив бечедав вугониги. ولكن кинниги استقرضه لمصلحة, гъос гъов цо маслахӀалъиялъе гӀоло къарзалъе бусана, цо пайдаялъе, أو إطفاء فتنة, яги цо фитна сунккезабиялъе бусана. Фитна сунккезаби кин бугеб? КӀиго къабилаялда гьоркьоб рагъ инехъине бу, цинги гьаб къабилаялъ доб къабилаялъул чи чӀванинги абун, дов чӀварав чиги ватулев гьечӀо. Цинги ас жинца жиндаго тӀаде бусулеб буго, гурищха? Цинги гъолъухъ дият кьезе кколеб буго, гъов дият кьезе ккараб мах гьечӀо гъосул рес. ГьечӀеб махалъ гъосие кумек гьабизе ккеларищха? Я. Гъодинал ситуацияби рукӀула, цинги لإطفاء الفتنة, фитна сунккезабиялъе. Яги гъов ине кколев вуго гъов фитна сунккезабиялъе, цоги рикӀкӀадегӀан ине кколев вуго, гурищха? Цинги доб бакӀалде ине гъос налъи бусун буго. Цинги гӀамма маслахӀат цӀунун, фитна сунккезабиялъул мурад-къасдалда гъосдаса гъов гьир бурхизе ккеларищ, جاز أن يعطى, гъосиеги кьезе бегьулила, ай гьединан гъос гъов гьабун бугунани. السابع, анкьабилеб. Гьаниб нилъ السابع-ялде рилълъинан цебе, нилъеда лъазе ккола кӀванагӀан чияс налъи бусичӀого тезе кколевлъи. Налъуца налъи гурони гьабулар. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъолар, бищунго бечедав чи ву налъи тӀад гьечӀев чи. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, тӀаде жаназаялъул как баларо налъи тӀад бугев сахӀабиясда, цинги цогидас гъосдасан жинца гъоб кьелин къотӀи кьун гуруг. Гьединаб жо бу налъи. Налъи кида чияс гьабизе кколеб? ГӀемерисеб жакъасеб къуялъ налъи буго, чӀехӀе-чӀехӀиял галабиги тӀамун ине лъугьараб мах. Мадугьаласул бечелъиялда ракӀ хӀайранлъун, досда хадув гъвезе къварагӀун асие чӀехӀе-чӀехӀиял гӀарцалги русун ине лъугьи. Гьеб махалъ гьабизе ккола налъи. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. МухӀаммад ЯгӀсубица абуланила, къуддиса сирругьу, жиндиего къварагӀараб махалъ гӀарац батуларев чиясин нилъее къварагӀараб махалъги батуларин гъоб. Гурищха? Ай, нилъеца гъосие гӀарацги кьун гъосухъа гъов щуларин абураб жо. Гьелъ кӀванагӀан жив-жив чияс жиндир-жиндир гӀарац жиндихъго тараб лъикӀаб бу, хасго гьаб заманиялъ. Масала, нилъеда лъалеб бугунани, гъов чи хӀажат вукӀи, дарман тӀагӀун вукӀи, гьеб махалъ иш батӀаяб жо буго. Гьеб махалъ къарз кьегицин кирилъун рикӀкӀула. Гьелда ишкалго гьечӀо, амма жакъа къуялъ 90% налъабазул буго гӀадамазул расги хӀажат ккечӀого гьавураб. БичӀчӀулеб гури, расги хӀажат ккечӀо. Дун гьаб гӀумруялде вахана, дица гьеб налъи гьабизе ккечӀо. Налъи гьабизе кколаан дица, гурищха, нухдасан улеб бихьарабщина машинадухъги рукьи ккун букӀарани, уле йихьа-йихьарайги алъухъги рукьи ккун букӀарани, бихьа-бихьараб хири-хирияб ратӀлихъги рукьи ккун букӀаранани, диеги чара щиб гьабичӀого. Гьелъ бищун лъикӀаб жо буго, нилъее Аллагьас кьураб ризкъиялда гӀей гьабун чӀей, гьечӀищха? ГӀей гьабун чӀей. Бя гьабун ине вугони чи рагӀалде щола. Хъвартихьун вукӀарав мугӀалимас гӀемер абулеб жо букӀана нижее, цинги умумузул кици бугила, цинги доб щурун къваркъалъин лъара гьуркку ккун бугин абун, доб чӀечӀого билълъулеб, чӀечӀого билълъулеб букӀиялъ. ЧӀечӀого гӀисин микъина нилъего магӀишатги гьабун улев чи рагӀалде щола. Амма чӀехӀе-чӀехӀе галабиги тӀамун, миллионалги русун бизнесал гьарулев чи гӀодов ккечӀоги вукӀуларо, хасго шаргӀалъ бихьизабураб куцалъ гъосда гъов лъалеб гьечӀунани гьабизе. ГӀемераб къварагӀичӀеб бакӀалеги гъов тӀамула. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулев, гӀемерисев чи гьалаглъи букӀинила, хъизан-лъималазул хъатикь ахир заманиялъ, эбел-инсул хъатикь, рогьу бан гъоз, мадугьаласул гӀадинасеб дур рекӀулеб жо гьечӀин, мадугьаласул гӀадинасеб буцӀцӀи гьечӀин, цинги гъов лъугьулев халатал гъурщал ралайзе, цинги лъугьулев шубгьа-хӀарамалда гьоркьове. ГӀемер жо тӀалаб гьабизе лъугьараб махалъ, букьаниги букьичӀониги гъов чи хӀарамлъуде лъугьине ккола, щай гьаб салафу-салихӀуназул заман гуро гьаб бугеб. Имам АхӀмадица бицулеб хӀадис буго Муснадалда жаниб, ахир заманиялъ риба букӀинила киса-кибего тӀибитӀун, хӀалтӀизабуларесе махӀаги хӀургӀаги щвечӀого хутӀиларин абун. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги кӀванагӀан нилъер хӀажаталъул къадарги гӀун, нилъ хутӀаралда хадур рутичӀого, Аллагьасе гьабулеб гӀибадат лъаялдаги, гӀибадат гьабиялдаги хадур рути. Гьев вуго гӀакълу бугев чих. Жакъа къуялъ гӀакълу бугев чи вуго гӀарац бугев чих. РагӀи билълъаравги гъов вуго. Мунал чура Исуца бицулан, гьитӀинго эбелги эменги хун, гӀакълу жо кьезе жугьин цӀехедал, цуяс жив русулъ вуго цо чиясухъе витӀанил, довгин гӀакълу бугев чилан досул цӀарги абун. Жив анила досухъе, жинда досдаса гӀакълу гьечӀев чи русулъ вугодайилан кканил. Жедав рес бугев вукӀиялъ гӀадамаз гӀакълу бугевилин рикӀкӀунха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, гӀакълу бугев чи ккола цӀикӀкӀун Аллагьасукьа хӀинкъарав чи. Ще, гӀакълу ккола нур, дов Аллагьасукьа хӀинкъичӀев чиясул нур букӀулебиле? БукӀулеби? ГӀакълуялъе тагӀриф ккола нурун, Гьеб ккола нур Аллагьасул рахъалдасан жиндир лагъасул рекӀелъе рещтӀулеб, жиб-жиб жо жинда-жинда бугеб куцалъ бихьиялъе жиб сабаблъунги вугеб. Бецав чиясда щиб лъалеб гӀарац бугин абун, бецав рокъов жан вугев чиясда лъазе рес бугеби? ГьечӀеблъидал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, Инхоса ГӀали-хӀажиясул цӀакъ рагӀаби руго гьелъул хӀакъалъулъ гъосул тӀехь цӀалани. الثامن, микьабилеб, ибну сабил ккола, ибну сабил, гьев щив кколев, وهو المسافر, гьев чи сафаралъ вугев чи, الذي ليس معه مال, живгун цадахъ буцӀцӀи гьечӀев, حاضر, аскӀовха. Цинги يسرف إلى مأربه, жиндир мурадалде сверизабиз. Цинги لسفره, жиндир сафаралъе. هذا إذا كان السفر مباحا, гьаб бугила гъоб сафар жиб бугунани, мубахӀаб бугунани гъоб. Ай, хӀалалаб сафар бугунани. А цояв улев вуго, мисалалъе босани, гӀаракъиялъул даран-базар гьабизе, хъалиядул даран-базар гьабизе, гьеце цогидаб, яги чӀужугӀадан улейго махӀрамиявги цадахъ гьечӀо гурищха, гьеце цогидаб гьемаха бегьилищха? Бегьулар. Жиб букӀине ккола мубахӀаб, цинги шаргӀалъ хӀалал гьабурабги букӀине ккола. ويعتمد على قوله في دعوى الفقر والمسكنة, гъосул рагӀиялде мугъчӀвай гьабун гъосие кьезе бегьула дун мискинав вугин абун, факъирав вугин абун. والسفر والغزو, цинги гьединго сафаралъ вугев вугин, гъазаваталда вугев вугин абун. ويسترد عن الغازي, гъазиясдасан гъоб нахъбуси тӀалаб гьабула, والمسافرясдасанги, إذا لم يف بما وعد, жинца кьураб къотӀи гъос тӀубазабун гьечӀунани, ай кьураб къотӀиха гъос тӀубазабун гьечӀони, гъазаваталде иниланги абун ун гьечӀо. Цинги яги сафаралъ пуланаб бакӀалде улев вугин абун цове ун гьечӀого, гьеб мехалъ гъосдаса нахъбуссизе тӀалаб гьабила гъоб. Я вас, дуца мун мусафирил абун букӀана, вукӀун гьечӀо гуро мусафир, кьела абила гъосда. وما وراءه, ай ибну сабиласда хадубехун бугеб, من الأصناف, синфаздасан, لا بد فيها من البينة, гьелъул байинатал рукӀизе кколила, ай нугӀзал рукӀизе ккола, цинги вугищ гъов, гьечӀищ гъовин абун. Цинги мискинав вугищ, факъирав, цинги абун, гьедин цинги нугӀзал чӀезе кколила гъосие. Щай нилъеца кьолеб хӀакъ жиндир бакӀалде щвараб щвечӀеб нилъеда лъазе кколелъидал. الفصل الرابع, ункъабилеб, في صدقة التطوع, суннатаб садакъаялъулъ бугеб буго. Суннатаб садакъа. Жакъа къуялъ нилъеда закатги бихьуларо, суннатаб садакъаги гьеб хӀакъикъаталда нилъер ресалда рекъон цӀа дагь гурони гъовги бихьулар. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Щайин абунани, бечелъи халабуларо буцӀцӀухъ балагьун, бечелъи халабула рекӀехъ балагьун. РакӀ бечедав кидаго бечедав вукӀула, ракӀ мискинав кидаго мискинав вукӀула. Гьелъ умумузул кици буго, ралъдайги щоб букьулин абун. Гурищ гьа? Цо-цоязе ккезе бегьула гӀемер гӀарац вав чиясул гьасие жого букьуларин абун. Адиги цӀакъ нилъеца маян кьуни садакъа букьулев гъов ватизе бегьула. Гури вугев? Гьелъ гьеб ккелдавула, цинги къанагӀат букӀиги букӀунгутӀиги, къанагӀат Аллагьас кьуралда разилъун чӀеги чӀунгутӀиги. Гьеб кинабго чиясда лъазе ккани чи вукӀине ккола жиндир улеб гӀумруялъул жиндие дабагӀги бихьи бугевлъун, жиндалъан миллионал хъатикь ругониги, гъос гъолда гьабизе жо гьечӀеблъи улеб гӀумруги рагӀалде щулев вукӀиги халабун. Гурищха? Мисалалъе буса, нужее цо мисал бачилиц. Нуж ине руго цо пулана хӀукуматалъул гӀарцул кисаялги цӀун, поездалда рекӀун. БукӀараб жо босизе буго нужехъо гӀарцухъ. Гьанже нужехъо поезд щвезехъин буго цо 2-3 сагӀаталсан цин границаялде гӀорхъуде. Гъоб гӀарацги буго хӀукуматалгун тӀукӀалъ бакӀал гӀадамас къабул гьабулар гӀарац. Кисел цӀун гъоб гӀарац бугониги, жиги тӀадехун цуяс пачкаби кьуйлугониги, дур гъоб гӀарцуде ракӀ цӀей букӀули? Щегурелъул дуда лъалеб букӀиялъ, цо 2 сагӀаталасан мун границаялдеги щулевлъи, тӀукӀалъ гъолдасан дуе пайдаги гьечӀеблъи. Гьаб дуниял гьединаб жо буго, букьаниги букьичӀони 30-лъе, 40-лъе, 50, 60, 70. Уже прощай, лъугӀан. Гьеб буго, гъов рагӀалде щула гъох. Амма гъосда границабиги лъалев гьечӀони жагьилав вукӀиялъ, гурищха, лъазе рекӀедаги гьечӀони мехтарав вукӀиялъ, гъов чи вукӀула хъагӀун, хъантӀун, кьура-кьура кисине бугӀун, лъуруни бугӀун, гурищха, кӀали бугӀун. Цинги гъов куцалъ вукӀула гъов. Цинги ахиралда границаялде щвараб махалъ, дове щвараб махалъ дол таможниязги вуха вуцун лъезе вуго, абщинаб жоги гьаниб бусун щив вачӀарав гӀабдалинавун. ГьечӀиле? Я. Униса нужеда бичӀчӀулареб жо бугеви? Гьеб жакъасеб къуялъ гӀадамазда лъазе къварагӀараб жо. قال صلى الله عليه وسلم абунила: اتقوا النار, нуж цинги жужахӀалдаса цӀуне гьабулеллъун рукӀа, ولو بشق تمرة, бащдаб чамасакӀидалъун бугонигицин. فإن لم تجدوا, нужеда гъоб батичӀони, فبكلمة طيبة, берцинаб рагӀудалъун бугониги. Берцинаб рагӀудалъун бугониги. Цинги хӀакъикъаталда кьезе гӀарац гьечӀунани берцинаб рагӀиги бициз бегьула. Бегьула гури? Бегьула. Къуръаналда жаниб Аллагьас Суратул Инсаналъул 8-абилеб аяталда хъвалеб ккола: ويطعمون الطعام على حبه, жодоца тӀагӀам кьула على حبه, жодое букӀараб букӀигун цадахъ букӀиналда, مسكينا ويتيما وأسيرا, мискинасеги, ятимасеги, асирасеги, пленникасеги. БутӀрул къутӀулел, килщал къутӀулел малъал рахъулев хъван бугеби? Я. ГьечӀо. وتحبون المال حبا جما буго Къуръаналда, нужее буцӀцӀи букьула кутакал букьиялъ. Гьелъ гъоб букьулеб букӀигун цадахъ, нилъеца гъоб кьеялъухъ абула, кьула Аллагьас нилъее ажру. Гурищха? لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون, нужее лъикӀлъи щолари, нужее букьулеб жо нужеца кьун гурого. Гьелъ буцӀцӀи гьединаб жо кинав чи жинде хунулеб. ГӀарабазул шагӀирас хъвавухъе: رأيت الناس قد مالوا إلى من عنده مال ومن ليس عنده مال فعنه الناس قد مالوا. رأيت الناس цинги قد انفض إلى من عنده فضة ومن لا عنده فضة فعنه الناس منفضة. Цинги رأيت الناس قد ذهبوا إلى من عنده الذهب ومن ليس عنده الذهب فعنه الناس قد ذهبوا إلى. Мал, буцӀцӀи абуна гъов гӀадамал гьетӀулев вукӀиялъ, малаялдасан. رأيت الناس قد مالوا, жинда гӀадамал рихьана гьетӀун, إلى من عنده مال, буцӀцӀи бугев чиясда аскӀове. Гурищха? БуцӀцӀи бугев чиясда аскӀове. Цинги, ومن لا عنده مال, буцӀцӀи гьечӀев чиясда аскӀоса, فعنه الناس قد مالوا, гӀадамал гъосда аскӀоса нахъе вугел вугила. Цо нижехъе хьвадулев цо мутагӀил вукӀана, цо авалалда вуго чи. Цо кӀиго-лъабго сон бана гъов тӀагӀаралдаса. Нижеда хадув ватана гъов цо цӀалул заведение. Я, вацилаван, мун тӀагӀана гур муйла мицасда щиб лъугьараб жуйинав. Нижедаса чи тӀагӀуларин, я хъулухъ гӀарац щун гурони, щибдеха щвана аселам, аскӀов расамун гьесул жип бугила оба азбаралъ. Гурищха, гьедин чи вукӀиз бегьуларо. ГӀарац щвараб махалъ тӀагӀун, щвечӀеб махалъ ваккун. ГӀарац щвараб махалъ чи машгиталасаги тӀагӀула, щвечӀеб махалъ вачӀула цинги гьариз: «Я Аллагь, кье Аллагь, дун дур лагъ вуго, Аллагь», – инав. Ил Аллагьас рукъги, гӀарац щваниги щвечӀониги бихьизе кколеб жо бичӀчӀулеб гури. Я. Гъодинеца абидал цо диналъул вацасда, машгиталаса къватӀир ракӀарун ругема, дун лъаралъа вугема, гьавги гӀемер какде хьвадулев вихьулин, асулги бизнесалъ иш лъикӀ гьечӀеб къагӀидаялъ досалъун битӀараб бугилаха, квасул дарамазар абулев чи вукӀана, эблъул жакъа жущулев гьечӀил гьелъ вугинав какде хьвадулев вуг. Ил Аллагьас рукъ, дин букӀуларо, кисай чӀунтараб махалъ вачӀулев, цинги гьечӀеб махалъ тӀагӀулев жулъун. Цинги гьедин нилъеца дин ккунани, Аллагьас нилъги гьадин ккула гьаб нилъ ругеб куцалъха. Расги лъикӀаб хӀал гьечӀо бусурбабазухъ. КагӀан нилъеца нилъеего шафакъатал тӀад лъунаниги, расги лъикӀаб хӀал гьечӀо. БитӀараб буго, бусурбаби лъикӀал чи руго, гӀемерал лъикӀлъалаби руго, бусурбабазул мисал буго умумузул хурзабазул мисал. МагӀарухъ гьабеде лъикӀа-лъикӀал хурзал руго умумузул, магӀарухъ русаби хьихьулел рукӀарал чӀахӀиде руссун. Жакъа умматги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул дол хурзал гӀадинасеб жо буго, цинги цересел къарнабазул гӀадамаз хӀалтӀи абураб махалъ лъикӀа-лъикӀал шафакъатал тӀадги рижараб, гьабичӀеб махалъ нилъ гӀадин чӀахӀидеги руссун ругел. Амма уммат гӀадиму, уммат гӀадиму, уммат гӀадиму, уммат лъикӀабилан нилъеца бицани щиб? Доб умматалъул хури вуго вилълъун хурги чӀаразе бокьулеб гьечӀунани, доб умматалъул хури гъутӀбиги чӀун, дол лъалъазеги бокьулеб гьечӀунани, гъутӀбуда тӀаде вахун пихъги бетӀизе бокьулеб гьечӀуни. Доб хурзал реццел пайда кьезе бугеби? Я. Дицаги беццизе умумузул хурзал кӀикӀунел ругел, чӀахӀиде руссун тарал лъурал ругел, цинги модный ясазги, модный васазги гуриха. Щиб кьелеб цинги, кьезе жо букӀизе бугеб гъолъ? Кидавцин кьолар. Цинги умумузул лъура тӀад ругел мегъал хвезеги тун хӀарималъул ракьал кколел ругел цогидалгиха. Цинги. Гьеб жакъа нилъеда лъазе кколеб жо. Уммат ккола гьадан нилъер умумузул хурзал гӀадинасев чи, хӀалтӀи гьабуразе тӀасан тӀурщаги кьура, гьабичӀеб нилъ гӀадин ракъуца хулиги рукӀун. Аллагьас нилъедаги абун буго букьараб асабищ, яги гьардухъабилъун рукӀа гье нуж гӀадинасел, яги агӀизааллъун рукӀа дол гӀадинасел, амма хӀалтӀичӀого жо букӀулароха. Къуръаналда жаниб хъван бугелъул, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Куллан нумидду гьаулаи ва гьаулаи мин гӀатӀаи раббика ва ма кана гӀатӀау раббика махӀзура». Суратул Исраалда Ибн ГӀатӀаиллагь ал-Искандарияс хӀикамаздаги бачулеб буго аят, киназе кьолеб жинца дуниялалъул рокъоб. Бусурбаназеги, бусурбанал гурезеги, гъоз хӀалтӀи гьабиялъул къадаралъ. ЦӀакъ бахъиялъул къадаралъ. Цере ругел цӀакъ бахъана, кьуна, нахъ ругел цӀакъ бахъичӀо, кьечӀо. Гьелъ нилъ уммат ккола, уммату тахаллуф, нахъе ккараб уммат. Я самолет гуреб, я поезд гуреб, я цинги гамма гуреб. ХӀеж бурхизеги нилъ Боингазда улел чияразда рекӀун, нилъер цохӀо бугеб жо вараниги, варанида бараб чӀолохъ жогиха. Гурищха, гьеб нилъер бугеб жоха. Кинха нилъер гъо букӀине? Цинги гьеб нилъеда лъазе ккун, нилъер къварагӀун буго хабар бицун уммат цебеин. Хабар бицун уммат цебе улар. Хабар бицун стройка эхетулар мах уммати цебе ул. Гьеб кӀучезе рекъолар, вацал. Ну, нилъецаго нилъер ракӀ-макӀ амулъи букӀинарищха, цӀакъал ясал, цӀакъал ясайилан, цӀакъал ясал кӀулищдал хинкӀал къазе лъаларел, панкъал гаризе лъаларел. РукӀули? Я. Цин гъо ясазе букӀулаха цӀакъал ясайилан абизе. БукӀиялъал рукӀулищ гъо цӀакъал. Ва къала абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Ма ахӀсана гӀабдун ас-садакъата илла ахӀсана Аллагьу ал-хилафата гӀала варасатигьи». Цониги лагъасила садакъа берцин гьабичӀо, Аллагьас берцин гьабун гуруго, гьесул зурияталъул цо-цо нусхаялда бугеб, гьесда нахъ рачӀулел гьесул наслабазулъ ал-хилафата бетӀерлъи. Гьебги кӀучезе рекъолар. Цинги цониги чияс садакъа берцин гьабичӀила, садакъа берцин гьаби кин кколеб? ЛъикӀаб кьунха. Нилъер гӀадин гуро бугеб. Цо халадинкалъул холев чурпанги абула, гьудул цо мутагӀил вугила, досие щвезе бизайилан. Дов вугев кинги, кинабниги отход кколев чи гури вугеб. Я. Цинги. Цо пуланав абула, цо пуланав али щвезабейиланха. Гъуба кадушка холев вугила, али щвезали пуланав али. Холевщинаб жо кколев чи гуро, бусурманчи вугев. ЛъикӀа-лъикӀаб щвеш цинги щвезабулар. Гури вугеб. Гьелъ нилъеего бокьулареб чияе гьабизе бегьулар. Нилъеего бокьулеб кье гъосе. Аллагьасул рахъалдасан ажру къварагӀун батани. Цинги хӀакъикъаталда къиса буго, ХӀатаму ТӀай абун чи вукӀарав авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам вахъизегӀан цевего ХӀатаму ТӀай. Дов ккола гӀарабазда жанив машгьурав чиха, мисалалъе вачун. Досул къабила бакъи бан ракъуца холев дос жиндир букӀараб цо вараниги хъун, гьадал кинал кваназеги ахӀун, дол гӀурцӀизарул. Досул мисал ана тарихалъ хадубехунги гӀарабазда жаниб. Гьавазиналъул къуялъ аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда асирлъуде ккарал гӀадамазда гьоркьоб цо цинги яс йихьула гӀолохъан яс. Аварагас абулев саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас гьагъелъ лъил ясин абун. Цинги аварагасда абулев саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда гъойгила ХӀатаму ТӀайил ясин абун. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьей асирлъудаса йиччайилан абула. Гьезул рукъ бугила жододасан лъикӀал тӀабигӀатал рахъараб рукъ. Гури буге, лъикӀал тӀабигӀатал рахъараб рукъ. Балай иссуца гьабураб доб лъикӀлъи хадубехун гъосул ясалъе щвараб баракаталъухъ балай аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гъой хвасар гьайиялдалъун, иссуца гьабураб лъикӀаб тӀабигӀаталъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, нилъедаго нахъ буссичӀого букӀулар. Гьединго аварагас абулев, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: «الصدقة تسد 70 بابا من الشر», садакъаялъ 70 квешлъиялъул нуцӀа къалин абун. Балагьазда цебеги садакъа чӀула. Цо къисаялда бу, Сулайман гӀалайгьиссаламас хӀайваналъул мацӀ малъун букӀанила цоясда. Анцинги гьасда рагӀула цин катал гаргадилел. Нилъерила цинги рокъоб бугеб гӀанкӀун тун бугила, хвезехъине бугила, гъоб хвараб маха нилъее гьан щвезе бугинав. Гьанже гьасда мацӀ лъалев вугелъул, гьас бусун хъвезеги хъун, гьан базарилеги хабусун бичула гъоб гӀанкӀудал. Хадубги рагӀула гьасда цинги гъол катал гаргадилел. Ай, нилъер рокъоб бугебила гьав гӀелъа жо хвезехъин рагӀулел, гъоб хвараб маха гӀаги щвелеб батила гьанилан, гьасда мацӀ бичӀчӀулев вугелъидал. Цинги гъоб хъвезе хъун гьан бичула базаралда. Хадуб рагӀула гьасда гъол гаргадилел, нилъер хазяин хвезехъин рагӀулилан. Гьанже хӀинкъарав факъир, хвезе гьасда киб хабу кьулеб, кӀанцӀула Сулайман гӀалайгьиссаламасухъе. Гьанже гъосда цӀехедал, гьадин вугин гъол гаргадилел, битӀарав вугилан абула гъос, Аллагьасул хӀукму-къазалда гьедин тӀубанги бугила, гъоб гӀанкӀу букӀанила дудаса гъоб балагь нахъ чӀвазе, дуца гъоб базарилеги бачун, бусун гъолъул гьан бичанила, гъоб гӀелъа жо букӀанила дудаса балагь нахъ чӀвазе, гъолъулги гьан дуца бичанила, гьанже мун хвечӀого рес гьечӀин абун. Гьединаб жо. Гьел садакъа гьабизе ккола барахщичӀого, щай жакъа къуялъ ругел гӀадамазул, бечедал гӀадамазул буцӀцӀи буго, 100 на 100% абуниги шубгьа жубараб, хӀарамлъиялъуни бициларухъ, эбги камун букӀинищ? Нилъ руго ахир заманиялъулъ ругел гӀадамал. ГӀабдулкъадири Сафадияс 400 соналъ цебего хъварал байталу: «وفي القرن العاشر أهوال قد كثرت، فاحرص لدينك من دهم المعرات», абун, анцӀабилеб векалъул балагьал гӀемерлъанила мун вукӀайил дуца дур дин цӀунулевлъун, чӀегӀе-чӀегӀерал, чӀехӀе-чӀехӀиял мунагьаздасанинаб. 400 соналъ цебехъ, нилъ 400 соналъ хадур ругел чи. Жакъа къоялъ шубгьаябги, хӀарамаги, жуба-гъубара, гъуба уркьуца гъос хӀижамаги гьабичӀони гъов чи турун холарищ, гъовги гъосул буцӀцӀиги холариле? Гьеб буго нилъеца абулеб жо. Гьелъ гӀемерисеб бечедал чагӀазе гьадин рачӀунеб балагьал ккола, жодода кьезе лъангутӀиялъ рачӀунеб балагь. Жодода ккун гъоб гӀарац жодор жуйилан. Гьаб гӀелму нижер гуро, нилъеца лъазабураб. Абу Аллагь дие кьураб аманат, гьав цоясе стройкаялъе махщел кьураб киниги. Эбелалъ гьарулеб мацуниги строительлъун гьавуни, эбелалъ гьавулеб мацуниги бечедавлъун гьавуни, гьавичӀо, кинабго Аллагьас кьураб. Эбелалъул угьри нилъ гьаруравги Аллагь вуго, ракьалда ритӀаравги Аллагь вуго, ракьалда ритӀараб маха нилъее жив-жив чиясе хаслъи кьуравги Аллагь вуго, нилъеда гьоркьоб связь гьабейин абун ахӀи балевги Аллагь вуго, нилъеца гъоб гьабичӀеб махалъ, нилъеца общество бихьана гӀуцӀизе, жиб-жиб гамачӀ жинда-жинда, жинда-жинда, жинда-жиндалъун гьоркьоб хӀарчги бахичӀо, гъоб къед биххичӀого букӀулеби? Биххулелъидал гъоб къед, гьедин риххулего обществоби, гьедин риххулего тухумал, гьедин риххулего цуги-цугидал. ГӀелму бугес насихӀатги кьулев гьечӀони, гӀарац бугес садакъаги кьулев гьечӀунани, фукъаразул дугӀаги гьечӀони, кин гъоб къед эхетил, эхетизе рес бугебиле? ГьечӀелъидал, гьелъ абула лъабго жоялдалъун эхетун бугила дуниял, гьеб бугила гӀалимзабазул гӀелмуялдалъунги. ГӀалимзабиги рукӀизе кколила жодоца гӀелму цӀалидал насихӀат кьули, гӀадамазе битӀараб лъай кьули. Бечедал чагӀазул садакъаялдалъунги, фукъараазул, мискинал гӀадамазул дугӀаялдалъунги. Амма кинаниги гъоб буцӀцӀи фукъаразе рещтӀулеб жо буго. Аварагас хӀадис бугелъул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, Аллагьас ракьалда рещтӀулел ризкъи бугила загӀипал, мискинал гӀадамазда гурхӀун рещтӀулев. Цинги нилъеда гьоркьоб босалахъулел, цинги мегӀер-гӀин бекарал, доз умматул гӀемерисеб бакӀа бахарун. Гурищха? Я. Гьав цинги главный герой вугилегам. Гьелъ нилъеда лъазе ккола гъоб ризкъи лъие гӀоло Аллагьас рещтӀулеб бугеб. Гъозул кӀалиса гъовги бахъун, гъозда цебе гъоб маш-машги гьабун, Аллагьас нилъеда баракат лъелищ лъулевиле? Кидавцин лъуларо. Яги аварагасул хӀадис гьереси гьабизе ккелаха. Лъида кӀула аварагасул хӀадис гьересияб, дида кӀулархъ. Нилъ бусурбаби рукӀигун цадахъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ва суила саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда цӀеханила: «Айю садакъату афдалу?» Кинаб садакъа хирияб бугеб? Факъала мун: «Ан татасаддакъа», дуца садакъаялъе кье буго. «Ва анта», мунги, «сахӀихӀун», сагъав вукӀун, «шахӀихӀун», къарума вукӀун. «Таъмалул бакъа», нахъе хутӀизе букьулев вукӀун, «ва тахшал факъата», мискинлъиялда хӀинкъараг вукӀун, гъодинав гӀанас кьураб хирияб букӀулилав. Цинги, «ва ла тумагьил», дуцагила гъоб нахъ бахъугейила, «хӀатта иза балагъатил хӀулкъум», къулта, гъоб мукъулукъалде рухӀ щвезегӀан, къулта, дуцаги абун гьебмахалъ, «ли фуланин каза ва ли фуланин каза», фуланас гьадигӀан кье, фуланас гьадигӀан кье, цӀан бахъулеб мах. ЦӀан бахъулеб махалъ гъос абичӀуни, кӀинегур гъозе гъогури бугеха. «Ва ла баса бил ихфаи вал изгьар». Цинги бас кӀваречӀила гьеб балъго гьабиялдалъунги загьир гьабиялдалъунги, «гӀала хӀасаби ма яша», ай жиндие букӀараб куцалда. Нилъ гьанир лъугьинегӀан цебе цо къиса бу. Къисаялъе санад-манад абун, цинги гьадинго халкъалда гьоркьоб хьвадулев вуго къисаха. Мисалалъе, нилъего цо интересалъе бачулеб бу. Цинги цо эбелалъул вас вукӀун вуго, цӀул бичу-бичу магӀишат гьабулевха, цӀул бичу-бичу магӀишат гьабулев. Асда рагӀун буго цинги ханасила, ханас бащдаб боцӀи кьула гӀавула жиндир, жив хварамалъ гьабго къоя жинда аскӀов вукӀарав цинги чиясе лахӀдуялъувинав. АхӀинав мас эбелалда, эбелин абун буго, гьеб цо лъабго къо хӀехьейила жинца, гьабщина захӀмалъи баччулев вукӀиналсайилан, лъун вогъва. Гъолдаса цебе гъосда гъо цӀул цинги бичун, жу магӀишат гьабизе къас ккедал, асда батун букӀун цо гӀащтӀиги цо кваргиха, доба цинги гӀодобе рехараб бакӀал. Гъолдалъун гьабулев вукӀун гъосхъо. Хадуб цинги гъве жаниве гъов ханго индал, мункар накир вачӀун вугила тӀаде цинги, абун бугила чӀагоясдаса ищин байбихьилаб хӀисаб хварасдаса ищин. Азул чияс абун бугила хварав гьанив хутӀулев вугин чӀагоясдасан байбихьиз бугинав. Абун буго гъосул гъаб гӀущтӀул ревизияха. Гъоби мискинзабазул жо букӀани гъоб, дуца цӀехезе кколанин, пуланаб къадаралъ, пуланаб заманиялъ хӀисаб-суал гьабун, лъабго къоги ун, цинги къватӀиве гъвахъулаго лъутун вугила гъов, жеги гъоб гӀущтӀул суал лъугӀичӀин кӀваричӀин гьесуле бащдаб боцӀийинав. Гьедин жо, вацал, гьел хӀисаб-суал гӀемер гьабизе бух. Нилъеда куматана хӀисаб-суал гьечӀебинамун, гӀемераб хӀисаб-суал хадуб бугел чи ру нилъ. ГӀемераб хӀисаб-суал. Гьелъ кӀванагӀан чияс садакъа гьабун, садакъа гьабун, садакъа гьабун, живго вукӀизе ккола жиндиего цӀуниялъе жинца къед балевлъун, къед балевлъун. Амма исраф гьабизе гӀадамазда кӀулеб бу цӀаруе гӀоло. Цояс бетинабунила, аб Хасавюрталаха. 50 миллион хвезавун буго, 50 миллион. Цинги гурде бусун, чанго миллион хвезавун гурде бусун. Витлан жагьал чагӀазавун вукӀарани. Цо фуланаб жо бугин гьабизе, цо общий пайдаялъе, маслахӀалъе намун, къарумго гьабизе букӀан. БичӀчӀана щвета? Къарумгох. Эбила рузман къоялъ абуна дибирас, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жанив гьавураб муцӀги буго, гьадинал баннерал гьаре, дурани, тукабахъги дураниги, аварагасда рукьи загьир гьабунилан абуна гури. Чамас хеб гьабураб. Амма нилъеда ругещинаб баннерал ихьули бизнесалъул чӀварал. Я, гьагъабила нилъер рекӀелъ бугеб жуха. Нужее къварагӀани, Дагъистаналъ авлуялъул рекӀелъ бугеб жу лъазе, алкъадазда хъванщин жу рекӀелъ бугещинаб жух. Цо чияс къадала хъвадулев вугун: «Патя, я тебя люблю, Патя, я тебя люблю, Патя, я тебя люблю, Патя, я тебя люблю». Гъос щиб бичӀчӀизабулеб? БичӀчӀизабула гъосда Патягун тӀукӀалъ гӀадан рекӀелъ гьечӀин абураб магӀна. Нилъеги тӀукӀагун ва хъварат гьавжарихьулечӀо, нилъер рекӀелъги щиб бугин бичӀчӀизабулев. Эмма гьай цо лъабгун къоясда абуна, къасе рекӀулел Аллагьин хъвайлан эзги хъвана хутӀарал чӀунги хутӀун руго. Миллионищ гьелъухъ хъулевха? Уйищ, вас? Гьеб жакъа къуял халкъалъул иманги динги щвараб бакӀ. Гьелъ нуж лъугьунге гьечӀеб диагноз нилъее лъезе. Жакъа бищун квешаб жо умматалъе гьечӀеб диагноз лъе. Жакъа къварагӀун буго умматалъул унти балагьизе, унтуда рекъараб вакцинаги балагьизе, даруги балагьизе. Унти балагьичӀони, унти ккараб бакӀги балагьулеб гьечӀони, гъолъие асбабалги хъирщулел гьечӀони, дару гьабизе кӀвезе бугищ нилъеда? ГьечӀеблъидал. БукӀаниги букӀичӀони балагьизе ккола нилъеца гъов. БукӀаниги букӀичӀони. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Чанги тухтер руго унтарасул, чанги батӀа-батӀияб бакӀалде ваккизе кколев гъов сагъавизе ккан вугури? Я. БукӀун ваккулев гъов гъуве? Ваккулар. Амма дихъ ракӀ къадулеб, гӀадамазде щибил абилеб, гӀадамаз дун какизе вуго, гӀадамаз гьабизе вугоин абунани, гъов чи хвей тезе ккола, ккеларищха? Гьелъ уммат гьединан тезе ккола хвезе. ГӀолохъабазда гьоркьуле гӀолохъаби нуж гӀадамал гӀадин рукӀа. Щив нуж гӀолохъаби мацӀала гьоркьулан гӀанкӀуда ракки ругех, тучӀго тучӀинаб. Ле, чӀахӀиял гӀадамал, гьекъуге гьеб гӀаракъи. Гьеб жо буго нужер гӀакълу бусизабулеб жо. Цинги ха. Нуца мехтун цӀар тӀамунани цӀарги кколеб жо. Гьабуге гьеб жо, нужер хъизан-агьлу биххизабуге. Ле, фулана, ле, фулана, чан гьечӀеб жакъа уммат тӀубитӀизе нилъ жинде хӀажатаб жо. Лъида ккелан Дагъистаналъул ясаз кальяналги рухӀилин, цинги селфабиги рахъун интернеталъ жаниги лъалин гъолха цӀадулел, кӀудияб жо абулел гӀадинах. КӀудияб жо абулел гӀадинан. Интернет жан бугелъул гъов чури, гьеб мехалъ нилъ оправдывать гьабизе Дагъистан гьедин гьечӀо, Дагъистан лъикӀаб, ле, жакъа беццулеб бакӀ гьечӀо. Жакъа гьаб жо ман буго букӀарас интернеталъ жуги лъун бихьизабизе кӀулеб заман. ЛахӀчӀараб куцги буго, магӀарулалъ гаргадулев, цуявги цуяги йихьани, гъура сунтӀго сунтӀилеган сунтӀкӀивел гъовги цӀункӀулел. Щив гъов, цинги гуржиявгиланищ абилев? Я. Яги къажаровгиланищ абилев? Лъинкинги магӀарулалъ гаргадулев гъовгунищ? Щивгилан абилев? Дуния гӀаламал ихьулелъидал гъоха. Гьаб заман жо бахчулеб заман гьечӀо. Гьаб заман буго тарбияги кьун, нилъеца гӀадамал гӀадамал гьаризе кколеб заман. Гурищха? Тарбияги кьун. РацӀцӀарун гъоб ине рес бугеби? ГьечӀо. РацӀцӀарун гъоб ине рес гьечӀо. Цинги гьелъ оправдывать гьаризе ккола гӀемер нилъеца щал гьарураб маха, нарушениеби гьарураб маха. Кида чи оправдывать гьавизе ккола? Кида ватаниги ватулев гӀузраб рачул, гӀузраб рачул, гӀузраб рачул, гӀузраб рачул. Цинги, я вац, гӀелагури, хацу гӀузру бачара, хутӀараб махаги хӀалтӀи ккелагури, ккеларила? Ккола. Гьеб кӀучезе рекъоларо. Гьаниб доб загьир гьабиги, цинги ха, загьир гьабичӀого теги ха. Гьеб ккола маслахӀа халабун. Ай, кинаб маслахӀа? МаслагӀа чиясул ният халабун бугеб жо. Масалан, чанги жо букӀиз бегьула загьир гьабун, гъосул пайда буги. Набулси абун Шамалъул гӀалимчи вуго. Досул ана цӀакъаб къагӀида. Рузман къоялъ вагӀза абулаго дос цо пуланаб жамгӀияталъе, Ал-ЖамгӀиятул Хайрият абун, гьанже фондал гӀан жуха. Жо бакӀарулугун дос абулан беццун хал садакъаги гьабги гьабун жинца кьулеб бугил гьадагӀанилиган кьулан гьанже ва имамас кьурама цогидаз кьез ккеларищха? Гъодинаб ташжигӀ, халкъ гъолде тӀами, гъодинаб магъаб рекъараб букӀула цо кӀиялиги, гъол гӀадамазе лъазе букӀизе нилъ цӀаларал чи барахщарал гьечӀеблъи гурищха? Дица цебеги бицана, Якъуб ХӀажи вабун ЧӀикӀав вукӀарав цӀаларав чи дос абулеб букӀун, вере, нуца гӀалимзабазул ясал-васазе рачугенаб. Щейин, дол гӀадамаз гьабаб рунлъун жодоца гьабизе кколаребилан кколин гъоздахъ. Цинги гӀадамал хинкӀал ккун вачун, гӀадамал шашикъал ккун вачун, гьелъ мех-мехалъ нилъецаги цӀаларазги гьаризе ккола шашликӀал, нилъецаги гьаризе ккола хинкӀал, ахӀизе ккола долги. Гурищха? ГӀаксалда, гӀуламаал руго халкъалда сахаватлъи щиб жо абун бихьизабизе кколев чи. ГӀалимзабиха. Нилъер кинабго анекдот гьавкӀула маларсуденц абун бугила, цинги вачча-къван улеб махалъила, данчӀван йигила цуя цӀурачзул гъадаруги бусун, квер лъезе гӀаги рукъубисейин абун бугила, киналго анекдот гьавкӀула, нилъерго квен-тӀехала хурхарал. О, маларасуденица абунилеги абун, цониги рагӀан нужеда бицунел, гӀалимчияс садакъа бикьун бугин, гӀалимчияс гьавун бугин, гӀалимчияс давун бугин. Просто гъол жал лъун руго гӀадамаз, нилъер ругес состояние халабунх. Ну, тарихалъ гьедин букӀани, БугичӀелъидал. Нуца халабе ал-Имаму Маликие кьунщинал чуял Хурасаналъ агьлуялъ, ал-Имаму ШафигӀи гъосулги майн киналго кье. Ал-Имаму ШафигӀиясе кьунщинаб, ал-Имаму ШафигӀияс Маккаялде щвезегӀан чӀвай чадир киналго фукъаразе бикье. Гъов сахаватлъи кибе рехиле? ЦохӀо нилъеда ккун ал-Имаму ШафигӀи вугевила, бичана, бусана, кьуна, къазиясухъе вачана, квер къутӀана, жану тӀамуна. ТӀукӀа жугуни гъол имамзабазул гьечӀебинан. Сахаватлъиги гъозулъ буго, ункъавго имамасулъги цогидазулъги, бахӀарчилъиги гъозулъ буго, къвакӀиги гъозулъ буго, цогидабги гъозулъ буго, гъобща нилъеда кӀучулеб, гӀибадатги гъозулъ буго. Гурищха, гъобща нилъеда кӀучулеб. Гьелъ мисал нилъеца бихьизабизе ккола. Цинги бихьизабичӀого безеги бевлар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьанже загьир гьабиги, балъго гьабиги, гьеб букӀу чиясул жиндир хал гьабун букӀулеб жо, хал гьабун. Жибго садакъа бусани, садакъа нилъеда лъазе ккола, магӀнавиябги буго, хӀиссиябги буго. Садакъа. «Иннама садакъату лил фукъараинан» абураб аят бачулев Ибну ГӀатӀаилла ал-Искандарияс хӀикамала, Аллагьасул рахъалдасан фуюзатал ругила хӀажатал гӀадамаз. Гьеб ккола магӀнавияб садакъа гурищха? Аллагьасдасан жо щвезе ккан дудаго мунго, Аллагьасул лагълъун вихьизе ккола, гӀубудият камиллъизе ккола, камиллъиялъул къадаралъ буго чвахулев. Ал-Имам ШагӀранияс хъодулев файиз бугила, тӀаса гъуркье чвахулев жо, гъуркьаде чвахулев жо гурилев. КӀиабилебги хӀиссияб, цинги бихьулевха, хӀиссияб. Цинги чарайчӀого кьулеб куцги чиясда лъачӀо, кин гъосул кьелеб, гурищха, кин гъосул кьелеб. Цинги гъо кьулеб махалъги гъо садакъа нилъер кин букӀулеб? Къан ккун кисаги цӀадин бугӀизе лъула машгит бакьулъ. Гурищха? Мунагьчул ГӀабдулгъафур МахӀанди рагӀи цӀа букьулан дие, дос абулеб букӀа рагӀи буго, цинги кисини гӀарац къазабигин мугъзада кверлъиги жиндида цо жуйин ккулинавха. Гурищха? Я. Ай, мугъзада кверлъиха, нужда бичӀчӀул батилаха. Цо жуйин ккун, кьезе къварана кьула къайт абу. Дура цо постала чӀарав дов гаишникасул кисина гӀадин, гӀарац къазабизе рекъон букӀули, мутагӀалимасулги яги цогидасулги. Амма кӀудияв хӀаким вуго нилъер щиб абулеб? Цо бантикги тӀад бухьун, цо коробка битӀула, день рождения эленги тӀад хъван гурищха, эбги живгоцин цогидасухъ балагьизавул. А дуниялалъул агьлуялдехун цӀалъала нилъеда гьабулеб куц. Амма диналда хурхаращинаб жоялъулъ букӀула басри магӀиябго гьабулищинаб жо. Гъо бегьуларо, бичӀчӀулев гури, кьула къайт абукӀула кьезе гъо чиясе къварагӀун бугунани, яги дов чияс дасго вугесухъе кьуни, ма вацилавун, гьемахаги щуладаб гур аси жинив къварагӀун бугелъидал. Гурищха? Аси жинив къварагӀун буго, герой гьавизех. Цинги, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гъолъ гӀалимчиги вукӀине бегьуларо, хӀакъаб жоялдаса жив нахъ чӀвалевлъун. Кьун, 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 ахирала кетулъун лъугьун. Имам Гъазалияс ИхӀяла хъвадулев вуго, цо цӀаларав чиясила жиндирго катие къасабчиясухъа, гьанкъутӀа сутӀулев чиясухъа гӀодове гъоратара гьан бусуланил, цо къуялъ аста-гъосда мункараб ретӀел бихьанила тӀад. Ав гъосухъе ал-амру бил-магӀруф гьабизе инчӀилаго рукъуйнигун цидав кету къватӀиве гъунила. Кету къватӀиве гъунила асха. Гьанже гъосухъенигун гъосда абидал, гьадин-гьадинан бегьуларо гьеб шаргӀалдайилан гъо чияс абулев васда тӀукӀа жинца дур катие дов гӀодове гъунара гьан кьезе чӀинав. Досги абун гъосда жив дов кетуе къватӀиве гъун вачӀун вугин духъейинав. БичӀчӀулев гури. Гьелъ гӀалимчиясул хӀурият букӀизе ккола, хӀуриятха, свобода букӀизе ккола. Лагълъун вугев цӀаларав чияс ал-амру бил-магӀруф ва нагьи гӀанил мункар гьабулар. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Хъвартихьуни дун цӀалулев заманиялъ дова вукӀарав мугӀалим ине вукӀана грижаялъул операция гьабизе Хьаргабуе. Доб махалъ машинаби дагуни рукӀуларан, досас дагь лъелго рилълъанищ ГЭСалде щвезан, Курмиялде щвезан. Доба рус гьургӀалда чӀун вукӀана дунги вацги довги лъабав ганчӀидаги гӀодокӀун машин бачӀизан. Неца гъазда нушица къайи рехараб заман андо магӀарухъеха УАЗикала. Хьаргаби вугев начальник узел связиясда кӀалъазе кӀалъан дос шофёрги витӀун. ГӀе, дос шофёр нижеда лъалев чиха, вацас гьадин вукӀ. Дос нижеда абуна, нуцайила дилъи гъов къайи эхеде рехарав чиясе данде мукафа жо гьабунищин абун. Нецц абуна, цинги гьабичӀин хадин лъалев чи вукӀа жут гьанин абун. Дос абуна, гьабейила дир лъимал. Цинги гъол нилъ гӀалимзаби, ай цӀалулел мутагӀилзаби, гӀадамазда гъуркь ккун рукӀизе рекъоларин абуна гъосха, нужеда бажарараб жо гьабичӀого тугейила дагьаб бугониги, гъолъила нилъ хӀакъаб жо абиялдаса нахъ чӀвалин абун. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулев вугила, тӀухьдузда жани, нуж гӀагарлъиялда тӀадегицин гӀемер хьвадуген, доздагицин нуж жодода гъуркь ругелин абун кколин абун. Гьев досул рагӀи. Гьелъ гӀалимчияс жиндирго рамка цӀунизе ккол. Рамка цӀунуларо гӀалимчияс гӀелмуялдалъун щивго гьавул, гьев ккола хӀинкъарав гӀалимчи. ЦӀияв чиясда тӀад чан граната букӀаниги щиб, чан автомат букӀаниги щиб, чан тумакӀ букӀани щиб цӀияв чияс тӀад. Гуриле? ГӀалимчиясул тӀуцебесеб роль ккола къвакӀарав вукӀин, но къвакӀарав вугин абун цеве ккараб бакӀалде гулби речӀчӀизе лъугьинеги бегьулароха. Амма речӀчӀизе ккараб бакӀалда гъосул гӀанхъизеги бегьуларо. Гурищха, цо речӀчӀунги теларго 10 речӀчӀилел цадахъ. Гьеб буго цинги гьанитеда лъазе кколеб жо. Цинги гъодин гьечӀунани иш лъикӀ букӀуларо, гьеб РухӀу баяналдаги хъвалеб буго, Къуръаналъул аят баян гьабулаго, цересел умматазул дол цӀаларал чагӀаз, цинги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул сифат рахчиялъул бицулеб бакӀалда, гӀарацги бусу-бусу, нилъер аварагасул сифатал саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул. Цинги аварагасул умматаласаги гӀалимзаби рукӀизе ругила, гӀадамаз жодое гьабун, лъикӀаб жо гьабун, гьав гьабун, дов гьабун, хӀакъаб жо жодоца бахчулел. Гьеб бегьулар. Цинги гӀалимзаби руцӀцӀун чӀараб махалъ, гьеб махалъ общество чоруклъула. Тухтерзабаз хӀалтӀи гьабичӀеб махалъ, къаркъалаялъул чоруклъиги, къаркъалаялъул унтабиги загьирлъулеб киниги. Гьеб кӀочезе рекъоларо нилъеда, гьеб бичӀчӀизе кколеб жо, лъазе кколеб жо. Цинги гьаниб ал-Имаму Гъазалияс абулеб бугеб жо: «Ва ла баса бил ихфаи вал изгьари гӀала хӀасби ма яша», жиндие букӀараб куцалда ал-Имаму Гъазалияс гьеб баян гьабулеб буго, ихфаалъулъила щуго магӀна бугила. Балъго абиялъулъ. ТӀуцебесеб щиб кколеб? Аннагьу абкъа лиссатри гӀалал ахизи. Бусулев чи балъго хутӀулила. Ще, жиндир муругӀалъул къватӀив чӀвачӀогоха. КӀиабилебгиха. Гъодин балъго кьураб заманиялъ гӀадамазул ракӀалги сагъ-саламат хутӀуйл. Буси-бусун цо бечедав чияс гьанив вахун вуго цуясе, алцуялги балагьун жо кьураб махалъ гурищха? Гъоцуялзул рекӀелъе жо кколила. Гури вугев? Я. Гъодин ккечӀого букӀизеги. Цинги гъозул мацӀалги гаргайзе байбихьулила, пуланаб жо гьабунагӀула, пуланаб жо гьабунагӀула, пуланаб жо гьабунагӀулайин абун. Байбихьулила мацӀалги гаргадизе. Фаиннагьум руббама яхӀсудуна, цин-цин гъозила хӀасад гьабизе бегьула, яги инкар кквезе бегьула, эв эдинав чи гьечӀо, эсе щвезе эб, гьаб доб гъобин абун. Абу Айюби Сахтиянияс абуланила жинца ретӀеле тӀитулила цӀияб, цинги жиндир вацазул рекӀелъе хӀасад ккезе гуринаб. Цо-цо зугьадаз абуланин ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб буго: «Руббама таракту истигӀмала шай», жинца цин-цин жо тулила, «лиажли ихвани», жиндир вацазе гӀоло, «якъулуна: мин айна лагьу гьаза», киса гьасие гьабилан, гурищха? Вилъаб сагӀдун вачӀан гьанив цо крутой жолдаги рекӀун, кинасго цӀехезе бу киса гъосие гъов. Гъози ачу кьулев вукӀаласа дун цо мутагӀилмас дуван вачун вукӀи, лъикӀ гьечӀи дие. Я. Нагалъун дие кьуравги балъго гъосие кьума ва цабги дуего те, дунги нухда тугейилан, лъикӀ гьечӀи. Я. Гъози ачу тавулев вукӀаласаха. ЦебегӀанго дун лъаралъа вукӀа маха цо лъикӀав чияс. Дие гӀелмуги цӀаларав, диеха эменлъиги гьабурав чияс кьуна цо цӀияб гьечӀониги цо машина. Ва хӀин кана гьед гӀадамаз эбице кьармаха тӀарикъаталъул ижазаялъул кагъатго бигьаяб букӀуматилин бахчизе Аллагьасаги. То ижазаялъул кагъат цо тӀухьудав лъун-лъун тайин тӀубалан, гьа гурищха? УцӀцӀун дунги чӀунха. Гьанже гъоб киб букьуха лъеле гъоха, гурищха? Байтурман. ВахӀин кканайда, эб халкъ бихьараб мах. Элъ гъов жо дарс гьалугоха, нижее щвараб дарс гьал рицулица нужех. Щай нужер жеги дир гӀадин бетӀер хъахӀлъун гьечӀеблъидал, нужер хъахӀлъичӀоги букӀине, нуж ритӀунги ине рукӀизе бичӀчӀулев гури. Жизненный урок бугица нужее бицулев вугев жух. Нилъерго достоинство, честалдаса кӀудияб жо дида бечелъиялъулъ батичӀо. Мискинлъи ругьуничги гуруг, нужеда ккуге бечелъунав къимат вукӀулевинав. Бечелъун къимат вукӀаран, Абу Бакр асхӀаб радияллагьу гӀангьу налъиги тӀад хвеларун, жидерго буцӀцӀиги цӀунун вукӀинан. Ислам бусарама 45000 диргьам вукӀарав чи вуго, 45000 диргьам, халифалъун вахъараб маха ноль букӀараб жиндир, хулеб махалъ щивги вукӀичӀеб. Гьижра гьабун улеб махалъ, цинги 5000 диргьамги вукӀараб. Кинабго, цинги 40000 гӀадинасеб диргьам жинца хвезабун, аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда сверухъ ругел мискинал загӀипал гӀадамал жинца тархъиялъ. Тархъиялъех. Рукъовги жинца щибго течӀеб хъизан агьлуялъа цадахъ бусарав аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда хадуб хвезабизейинаб. Гьеб буго. Хулеб маха налъиги тӀад хвезеги хварав халифалъун вугема цогуни гурдеги вукӀичӀо тӀад ретӀизеха. Амма досул жиндир щиб букӀаниги, цингиха гӀодобегӀанлъи обществоялда гьоркьоб ккани, гьединго ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу 14 рукъи баравха. Хвараб къимат бугебиле? Кидавцин гьечӀо. Ратълицаги чуялъги гуро чи кӀодо гьавизе кколев, чи кӀодо гьавизе ккола жинцаго. Жинцаго живго. Жиндир напс бацӀцӀад гьабун, тарбия кьун, жавгьарлъун, гӀелму лъай бугев гьавун, гьеб махалъ тӀадегӀанлъула дов чи. Живго авараги саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ГӀайшатица бицулев радияллагьу гӀангьаялъ, цинги анкьица жодор рукъубилаха цӀа бакичӀила квен гьабизеха. Анкьицах. Хвезеги хварав вуго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ягьудиясухъ жинца къулденги тун, цинги рагьнуде куне досухъа ханжуги бусун. ГӀодовегӀанлъарав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Просто нилъер жакъа понятияби руго 90% бусурбабазул гурел. 10% гуро нилъер дин гьечӀо жакъасеб къуялъ. 10% гуро. Нужеда гьеб лъала лъикӀаб хӀаласан салафу салихӀуназул гӀумру цӀалараб мах. Нилъер дин буго, гурищха, доза данде ккун, цо гӀуж куцха, цо махӀкӀач. МахӀкӀачха. МахӀкӀач. ГӀуж куц. Цинги вацас бицулев вуго, жал хӀежал ругема жо дандбитӀун ана цо КамАЗ. КамАЗха, дица махӀкӀачалъе бачулеб мисал буго. Цо кӀиго чӀужугӀадан йикӀанила дуе бичулила аз гьуцӀу, бичулила аз гьуцӀу. ВахӀ, жудаго интерес ккана, лъугӀизул лъугӀулар гьуцӀу кинида азулинав. АскӀойгун жодохъа цуяс цадахъ вукӀара цӀеханила цинги гъоздаха. Вай, цинги цо заман бача кӀодуца амунила цӀехуге дир ва цӀехугейин амунила. Анисаго бусун, цо бацӀцӀадабги, цо кондитерскияласа гъов цо чакаралъул цӀугиха. Гьаниб жубан бусани, доб багӀараб бакӀалде щвезегӀан доб беччарулеб букӀун дуба жубазеха. Гьанже доб цӀаги бакун камал жан букӀун муха жубан хенун кьун тӀун гӀарабазе, жубан хенун тӀун гӀарабазе. Гурищха? Де кӀодуца амуйла гъов цӀехарасден бицулев вуго, цӀехуге дир ва цӀехуге, махӀкӀачалъе гьаниб цӀан перале, перецале гьунтӀун камураб жо гьечӀинав. Нилъерги гьединаб жакъа дол цере рукӀаразул гӀумру цӀалараб махалъ, хӀеж букӀа, гӀелму букӀа, гӀибадат букӀа, нилъ руго гьагъал гӀадамаз хенулев вукӀараб, хинлъизамун жубалев вукӀараб чакаралъул цӀу гӀадинасел чих. Цинги додасан кӀалъазе ба кив нилъер рукӀулел, кидав цин букӀулар, кидав цин букӀулар. Гьелъ нилъеда нилъ щал абун лъазе кканани, нуца салафу салихӀуназул гӀумру цӀале. Напсалъ мун гӀалимчи абун ккезавулев вугунани, дозул гӀумру цӀале. Ал-Имаму ШагӀранияс Минанал гьедин хъодулев. Дуда напсалъ ккезавуни мун гӀалимчийилан абун, дуца цӀалейила дол церехун рукӀарал салафу салихӀуназул гӀумру. Цинги Ибну ХӀаддад полностью мактаба бухӀараб, цинги Ал-Мактабату Низамия библиотека Иракъала букӀараб лъабго сунал жан бакӀарун гъосхоха, рекӀехъе лъалеб букӀун. Лъабго суналъ хъвадарухъаби гасгу чӀезарун. Дов заманаялъ вукӀарав ханас ургъел ккедалам ургъел тейин Ибну ХӀаддайда рекӀехъе лъалин вабинавха. Ибну Шагьин абун, Ал-Имаму ШагӀранияс хъодулев жугьевха, радияллагьу гӀанхуяс, Ибну Шаница радияллагьу гӀанхуяс гӀумруялъул ахиралда бусара шакъиялъул халаб рухӀ 800 килограмм тушалъул хӀалтӀизабун тӀехь хъваз. Нилъер жакъа цо тӀехь букӀина, эбги хӀукъукъу тӀаби махӀфуза хъван букӀина гъуба гӀадамас кьабизе ихтияр гьечӀо, бахъизе ихтияр гьечӀо, бахъани кверал къутӀаги ха, кверал ракъваги лабизе хутӀун букӀина гъуба гьоркьуриха. Я. Щегол гъобги бичун, бисун, гьабун, даран, базар, гӀемера бизнес букӀина гъола нахъасан. Цинги гьеб нилъергиха. Дова цо Сириялда нижугема дова вачӀунан цо даргияв тӀухьдул кьабизейинавха. ТӀуццибе кьабур ХӀасан устарасул тӀухьдул. Дос бицан дие гъоб. ТахӀкъикъилан мукӀула гъоркь хвара кӀикӀи лъаб-лъаб мухъха. Гьаб тахӀкъикъ гьабуралъухъ, малзама абула микь-микь страница, гьеб жо хъваралъухъ абулеб бугила жодое 1500 сирийский лир кьейин. Цояс абуни жинца 800-ял гьабили, амма жиндир хехго лъугӀуларинха. Гури бугех. Даран буго, бизнес буго. Динго сверун буго бизнес гьалех. Гьедин бегьуларо, вацал. Белила. Гьанже нуца халве МухӀаммад ТӀагьир Къарахъияс вукӀар ученик ккула МухӀаммад ГӀали ЧӀухъи, гъосул васу МухӀаммад Мирза Мавраев. Гьагъаб гъинги бихьун гъозул кьабула, амма гьел жал гъозул рукӀичӀоха, рукӀанила. Ва авалалда хъвадулеги бугъос жодода рагӀани тӀалибул гӀелм, живги жодор матӀбагӀаги гъуркье чӀараб бугил гьев чиясухъе тӀехь щвезабизе гъурущ бусичӀого, жодоца ал-магӀуна настамиду мин Аллагьи тагӀала, Аллагьасдасан тӀалаб гьабулин абун. Дозул тӀабигӀатги бале, нилъер тӀабигӀаталъухъги бале. Гьеб жакъа нилъеда лъазе кколев жо, нилъеда бичӀчӀизе кколев жо. Дин жакъа къоялъ къвараму, цин жалго бусурбабаз цинги гьабулев чуруклъиялдаса бацӀцӀад гьабизе. Нилъеца цогидаздехун гӀайибал разигӀан нилъ гуро гъов чурук гьабулелъул. Аварагасул карикатура бахъарма, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кино лъан бусурманчи ахӀдез. Ягъари, дозул цо ГӀабдаллас ручкаялъ бахъуматиле дох. Нилъер чанги ГӀабдаллас МухӀаммадил мага лъугьарав магӀнавияб куца чан бахъичӀев вох. МухӀаммадилан цӀар вуго цуяв магаги лъугьун, Москвалдаса гӀебеде, Ленинградалдаса гӀебеде, гӀанталщинал жо гьарулев вихьараб махалъ, дос лъил сурат бахъизе бугеб? Я. Лъил сурат гьари бахъизе бугеб дос? Яги ФатӀимат абун эбел-инсуца цӀар лъурей, Хадижат абун цӀар лъурей гӀадан, цинги ха, букьу-букьу гъой йихьараб махалъ, хӀашашиялде юсун, цинги кальянги цӀункӀулаго, селфабаз жан гъвеса, хал жал шагъо селфи иш абулеб гъола щиб жо бахъулеб жо, гъовги бахъун, гъора интернеталда жани гъов лъулеб бихьараб махалъ, щиб сурат гъолъ бахъизе буго? ФатӀимати радияллагьу гӀангьаялъул сурат бахъизе бугеби? Я. ГьечӀеблъидалха. Цин бусурбабаз бахъана доб сурат, доз бахъизегӀан цебе. Дов цересел къарнабаз щегъав бахъичӀев, щегоялъул бусурбабаз гъов сурат бахъун бугичӀо. Элъ нилъее лъикӀабу цин нилъехъго балагьизе, нилъецаго гьабулеб бугищ, дов тушманас гьабулеб жо цебейин абун. Гьебги кӀвар бугеб масъала бу. Хадубехун, лъабабилеб кколеб бугоха, доб балъго гьабиялъ ругеб пайда басан, игӀанатул мугӀтӀи гӀала цинги исрарил гӀамал. Гьединго гъов кьулев чиясе кумек гьаб бугила жинца гьабулеб гӀамал балъго гьабизех. Цинги гьединангуйилаха, ункъабилеб ккола, доб загьир гьабун кьеялъулъила, доб бусулев чи гӀодовегӀан гьаве вуго, дов хӀакъир гьаве вуго, гьелъ бусурбанчи гӀодовегӀан гьаве гьечӀила, гьединго хӀакъир гьаве гьечӀила. Гьелъ салафу салихӀунас гӀадамал рукӀанила жодоца гъодин гьабидал гъоб бусуларелъунги рукӀанил. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Гьединанго гъолъулъ бугила гъотӀатун кьураб заманиялъ алихӀтиразу гӀан шубгьати ширка. Цинги доб гӀахьаллъиялъул шубгьагиха кинаб? Аварагасул хӀадис букӀун, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул: «Ман угьдия лагьу гьадиятун», щив чи вугони жиндие сайгъат кьун, «ва гӀиндагьу къавмун фагьум шуракаугьу фигьи». Гъолги гӀахьалчагӀи кколила гьенирха. Гъосие кьураб аскӀор цогидалги рукӀун, ай гъолги гӀахьалари. Ну кӀванагӀан нилъеца гъодинаб нигӀмат хӀасад ккечӀо букӀизе балъго абураб лъикӀабу, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвавухъе: «ИстагӀину бикъадаил хӀаваиджи бил китман», нужеца нужер хӀажатал рахчун тӀурай, «фа инна кулла зи нигӀмати махӀсуд», кинабниги нигӀматалъул бетӀеран хӀасад абулев вукӀулин абун. ГӀадамазул берги ккечӀого букӀизе, Якъуб гӀалайгьиссаламас дол лъимал ритӀулаго Египеталде дозда абуна нуж Къуръаналда баян гьабухъе, Мисриялда жанире лъугьулаго цо муцӀихъан лъугьунгейилан бер ккечӀого букӀизе гури бугеб? Я, гӀадамазул бер ккечӀо вукӀизе, хӀасадги гьабичӀого вукӀизе, цо муцӀихъан лъугьунгейинав. ХӀакъикъаталда гьасе бегьуларо, жив вукӀине сабаблъун дол цогидал хӀасадале тӀамулевлъун. Щай нилъеда шаргӀалъ тӀалаб гьабула, нилъеца рокъобе пихъ жо бусулеб бугони, мадугьаласе кьезеги рес гьечӀони, нилъеца доб балъго бахчун буси, мадугьаласул лъималазул къасд ккечӀо вукӀизе гуревги. Гьадин маш-машги гьабун бусулеб буго, гурищ, мацӀги бихьун гъосдаха, ва гъосул лъималаздаги рекъон букӀулиле. БукӀуларо кидавцин. Гьеб нилъеда гьанисан ричӀчӀизеги гьединго лъазе кколел жалги, гӀемераб жакъа нилъеца гьарулел нарушениябиха. Нарушение. Гъобу нилъер хӀакъикъи вацлъиги диналъулъ бичӀчӀиги гьечӀолъиялъ ругел жал гӀемериселха. Гьеб нилъеда кӀочезе рекъолар. Цинги кӀочезе рекъолар. Нуца халабе, нилъеца абула дагӀватила гьабила добинав. Нецал дагӀват гьавиз бигье жугин. Цо-цоязал школалда риччадуларел дарсал кьецал риччазеги бегьуларин. Рухула къватӀиреги гъезе кколин, вахӀшиялавиз белха. Щегоялъа нилъер чанги диналъул вацу жив лъагӀалица хӀежалуло. Дин биччаралдаса нахъе иневго, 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 иневго вугевха. Ва цо лъагӀел гьоркьоб бахъун инеги ун, хутӀарамаха, хутӀарал санабаз, цо-цо директор школа хӀежал витӀани жиндирго рахъаласан, гурищха? Гьев директор школа, ав вихьарма чес кьулу лъугьинари? Лъугьиния, лъугьинари? Гьеб жо гьабизе кӀудияб жо бугеби? Гьеб жо гьабизе нилъеда кӀолареб махалъ, нилъеца гъоз жагьиллъиялда тезеги тун, гъоз нилъ къватӀире гъеялда гӀайиб бугищ? Нижха диниял чи ругел, нижее дарс кьезе къварагӀун бугилан. Я, бугиле? Буги гьечӀеби? ГьечӀо, щай гъаритӀуларел? ЗахӀматаб жо щай буги, бугебиле? Дунги хун гьечӀелъа, чанго сунна хӀежалда инчӀогойиламха. Жив лъагӀалица дова айилан хъвараб бакӀ гьечӀевлъидал. Адиги гьеб хирияб гьечӀищ? Я. Цо диналъул вацасде зиярат гьаби, досул хӀажат бурхиялъул бицего бициларинха, гьеб чанго нуха суннатаб хӀежалдаса хириябилан цӀалулаго нилъеца. Щайха гӀамал гьабулареб? Щайха гъоритӀуларел? Нилъер къварагӀун буго, нилъеца кефги кайфги бусун, гурищха, гъол чи нилъее данде рачӀизе мархӀабаги ахӀулаго. Гьедин жо букӀуларху. Гурищха? Кинахун хенаниги нилъер рахъалеб бачӀун гьубух. Гьедин жо ритӀеха гъол. Дура дав хӀежал заман бихьулелъидал, дура суратал лъулема, кидал цугу гьурмал вукӀул дурах. Ва цо-цо батӀа-батӀа гьурмал вукӀизе, батӀа-батӀа вукӀизе, гъолги ритӀе вас дуре. Бевлагури. Рес бугав диналъул жугинчӀо, ма, дица мун витӀил вуго. Валлагь, гьедун абизе кӀвелаха гьев директор школаясул къара муцӀа букӀизе гьечӀо букӀара закон бахъаниги. Элъ нилъеда вара гӀемера жо буго, нилъ аалал гьечӀолъиялъ хун буго гьаб кинаб жо. Ну, аалал ругелилан хӀалел руго. Гурищха? ХӀалел ругоха. Ну, хӀая жо кьулароха. ХӀая жо кьулароха. Дун къвакӀарав вугилан хӀаниги щиб рагъул майданалда вахъарман къвакӀарав ватулев гьечӀеб маха. Гьеб жо гьабизе захӀмат гьаб жо гьеб гьечӀох. Кидавцин гьечӀо гьеб гьабизех. Гьедин гӀемер-гӀемер жал жакъа нилъеда гьаризе кӀолел диналъул вацазда, гъозе гьаризе букьананиха. Ну, букьичӀеб маха захӀмалъи цӀазе кколах, рес гьечӀо. Исламалда ракӀун тарав чияс лъицаго абичӀун батула гъосул нухал гьаризех. Лъицаго абичӀуниги. МацӀалдаса ракӀун тун данде кколароха, рекӀелъан букӀизе, рекӀелъан унтараб махалъ бокьухъе батула гъосда нух гьабизе, бокьухъех. Гьебги нилъеда цин кӀочезе рекъоларо. Гьединго гъоб загьир гьабиялъулъги ругила пайдаби. Щиб жо гьеб? Ихлас, цинги ха садакъа, цинги ха гьеб жиндилъ, цинги загьирлъи ха садакъа кьеги, гьединго ихлас ракӀбацӀцӀалъиги, валлагь, гьав чи вухазан садакъаги ха кьулев, закатги бахъулев чи, цинги ха гьединго искъатӀу жагь вал манзила, гъоб бусулев чиясеги бугила гъосул, цинги цо чӀухӀиги, гъоб бекиги, гурищха? Гьебги, гьединго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул суннат чӀезабиги шукру абун, цинги кин Къуръаналъул аяталда нахъе лъун, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ва амма би нигӀмати раббика фахӀаддис» абун, гьев чияс гъо загьир гьабулеб буго Аллагь жиндие кьураб нигӀматалъе шукру реццамух. Ну, кинабниги гьеб буго чиясул ният халабун. Ну, жакъасеб къоялъ нилъеда лъазе ккола гӀужбу рияалъул цӀура заман букӀин халабун, балъго абунагӀан чиясе лъикӀаб букӀулелъи гурищха? Кинабго жо балъго абунагӀан лъикӀаб букӀулелъи. Ва кана Ибрагьим ал-Хаввас жив вукӀана вал Жунайд, Жунайдги яравна анна ахза садакъати афдалу, хирияб букӀин мин ахзи закат бусиялдасан. لأن فيها, гьелъулъ, مزاحمة الفقراء, фукъараздехун закаталъулъха мун хӀанкъари вугилах. ولأن فيها شروط كثيرة, закаталъ ругил гӀемерал шурутӀал цӀунизе кколел. وربما يكون بعضها موجودا في الآخذ, цо-цо бусулесул жал ратизе бегьулел, وربما لا يكون, цин-цин цо-цогъал жал рукӀичӀого рукӀизеги бегьулел русулесулъ. وذهب بعضهم, гьезул цо багӀаз ана, إلى أن أخذ الزكاة أولى, цо-цоял ана закат буси рекъараб бугила, لأن فيها إعانة على أداء الواجب, тӀадаб жо тӀубитӀиялъе кумек гьай бугила гьелъулъ, фарз бурхи гъов чиясдасан. وفيه أيضا كسر النفس, цинги напс беккизай буго, ومذلته, ай гьединанго гъоб гӀодобегӀан гьабиги. والأمر في ذلك على الجملة, общий куцалъ амру гьелъулъ, متقارب, ай гӀагараб буго. والله أعلم بالصواب, Аллагь цӀакъ лъалев вугила битӀаралдалъун. Ал-Имаму Гъазалияс къукъ гьабун, гьалда хадуб хъодулев гьадин рагӀаби: فكشف الغطاء في هذا, гьалъулъила жо баян гьаби, أن لا نحكم حكما باتا, нилъеца чӀонкъутӀун хӀукму гьабуларила, я балъго гьаби, я тӀатун гьаби хирияб бугинаб, في كل حال, кинаниги хӀалалъулъ. Цин, بل يختلف ذلك باختلاف النيات, гъоб хисула ният халабун чиясул, ويختلف, нияталги хисула, باختلاف الأحوال, хӀал халабун. Чиясул хӀал. Масала, чи ватана загӀипав чи, гъав чиясе балъго гьаби лъикӀаб бу. Чи ватанани иман-къуватав щулияв чи, тӀатун гьаби лъикӀаб бу. Гурищха? ТӀатун гьаби лъикӀаб буго. Гьеб бу чиясул хӀал халабун букӀулеб жо. والأشخاص, гӀадамалги халабун цинги букӀулеб жо. Мисалалъе босани, цо къуватги бугев, хӀалги бугев чияс гӀур бахунинаб, загӀипав чи гӀур бахизе лъугьани, дав гӀуруца вусун ин гьечӀидав вуго. О, балагьизе ккола жиндир хӀалалъухъги, жиндирго черхалъухъги, гъолда гурелъун шаригӀат хӀукму батӀалъи гьечӀо. وينبغي, рекъула, أن يكون المخلص مراقبا لنفسه, мухлис вукӀизе ккола жиндирго напсалдехун хал кколевлъун, حتى لا يتدلى بحبل الغرور, шайтӀаца гъов гуккиялъул кварица цӀан-цӀан-цӀан мекъияб рахъалде вачичӀого вукӀизех. Кутакал цӀакъаб буго аб. Балагьила хӀал кинаб бугеб? ХӀал загӀипаб бугеб маха, загӀипав чиясе балъго лъикӀаб буго. Ще, гӀужбуялдеги, рияалдеги, сумгӀаталдеги, гьалдеги, долдеги, гъолдеги гъов ккечӀо вукӀиз гурищха? ХӀал къуватаб бугунани, гьеб иш батӀаяб бу. Гьелъ нилъеда абула шаралъ, гӀодоб буртун батараб жугицин бурхугейила мун дудаго буржулев гьечӀони, дурго хӀалалда буржулев гьечӀунани. Дуца гъолъул бетӀергьан, валагьила де, валагьиларудайин абун, дур щаклъи кколеб бугунани, бурхугейин абула гурищха? Цогидав хӀал-къуватав вачӀизегӀан тейин абун. Гурищ абулеб? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Амма дудаса хадув жий квешавги вачӀун дос хвезабизе рекӀеда вугони, бусизеги бела, хаду-хадув вихьулев цогидав вачӀинев гурищха? Ав МухӀаммадул хаду-хадув вихьулев мага вачӀинев. Гьеб махалъ ас абили дица ният гьабуна, МухӀаммадул кӀиххала мужиги цӀар хисичӀо гьабусизе, гурищха, магахъе щвезегӀанилан. Лабиз ккеларищха? Гьеб махалъ иш батӀаяб букӀула, гъодинал ситуацияби рукӀула, чиясул хӀал халабун рукӀула. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги битӀун бичӀчӀизе, нилъеца тӀасияб дарс нужее цинги кӀал кквеялъул бицизе, иншааллагьу тагӀала, Аллагьас нилъее гӀумру кьун бугони. والحمد لله رب العالمين.